Mae rhaid ni gael balans. Mae'r balans yn delicate iawn. Angen ein dysgu o'r ysgrythur. Mae angen arweiniad anerth yr ysbryd glân. Ac nid rheole yw hwn, ond egwyddor yw hwn o ffordd i ni'n byw ein bywyd. Os byddwn ni'n byw ein bywyd yn y byd, o ddydd i ddydd, bydd ddim rhaid ni wneud ymdrech i dynnu sylw. Byddwn ni yn y byd. Yn ymwneud â phobl, yn ein gwaith, yn ein hamdden, yn ein cymuned, yn ein teuluoedd, byddwn ni yna. Mi fyddwn ni yn y byd wrth jyst fyw o ddydd i ddydd. Ond nawr te, siwr mae'n neud hynny, y balans yma. Mae un yn dweud bod pennod 5:16, yr adnod sy'n lan yn nawr, yn delio gyda ein llwfwr dra, cywydus. Hynny yw bod ni yn gorfod gwneud yn nerth yr arglwydd, y gwaith mae wedi gosod o'n blannu yn ein bywyd, bod ni'n gorfod byw ein bywyd. Mae rhaid ni fod yn drigarog. Mae rhaid ni fod yn dangnefeddus. Mae rhaid ni garu ein gilyn. Mae rhaid peidio â dial. Mae rhaid i ni wneud e. Mae rhaid i ni wneud y pethau yna yn y byd, yn ein bywyd. Achos y tueddiad naturiol, byddai pido wneud e. Byddai osgoi e at hynny nôl. Ond wedyn ni, pan chi'n dod i bennod 6, mae'n delio gyda balchder. Nid llwfwr dra nawr, ond balchder. Hynny yw, wrth i ni fyw ein bywyd crefyddol, mae rhaid cadw elfen o guddio ein hunain mwyn plesio a bodloni Duw. Achos y tueddiad naturiol fan hyn, gyda'r bywyd a dyletswyddau crefyddol, byddai dangos ein hunain. Chi'n gweld y gwahaniaeth? Ym mhennod 5, i ni'n cael ein hannog i fyw y bywyd, i fod yn drigarog, i fod yn raslon, i garu gilyn, i beidio â dial. Lle byddai fe'n o ran natur, byddai ni'n tynnu nôl oddi wrth hwnna, heb nerth yr arglwydd. Ond fan hyn, mae'n elfen o guddio'r hunan, achos wrth natur i ni eisiau dangos yn hunan, a plesio a clodfori ein hunan. Fel hyn mae un wedi ddweud, E.B. Bruce, we are to show when tempted to hide, and hide when tempted to show. Dyna'r balans na rhwng y ddwy adnod yna, a'r balans y bywyd Cristnogol. Wedyn ni, mae rhaid i ni sylweddoli bod na ddewis rhwng plesio ein hunain a plesio Duw. Plesio'r hunan a plesio Duw. Mae'n dod lawr i hynny. Beth mae Iesu Grist yn dweud? Hang on, meddech chi. Nid na beth mae Iesu Grist yn dweud. Cael eich gweld gan bobl mae e'n gweud. Ne, cael e'n gweld gan y tad, mwyn y tad. Ie, ond os i ni'n wneud rhywbeth i greu argraff ar rywun arall, beth sy'n mynd i ddigwydd? Maen nhw'n mynd i feddwl yn dda amdano ni. Maen nhw'n mynd i ddweud yn dda amdano ni. Felly wrth fyw ein bywyd a rhoi argraff o flaen eraill, ni sy'n cael y clod. Ni sy'n cael y clod. Mae'n golygu plesio yr hunan yn hytrach na plesio Duw. A mae hwnna, wrth gwrs, yn rhywbeth mae'r arglwydd Iesu yn ei bwysleisio. Mae o'r pwys mwyaf. Ac i ni'n gweld hynny, wrth gwrs, yn yr arglwydd Iesu ei hunan. Wrth natur, a well dyn ni ganmoliaeth dynion na chanmoliaeth Duw. A well dyn ni ganmoliaeth dynion na chanmoliaeth Duw. Bwydo'r hunan mae hwnna bob amser. A'r dewis sy'n cael ei roi, a'r peth pwysig sy'n cael ei roi nawr, nid plesio'r hunan ni,
Ond nawr, i ni wedi dod yn iawn gyda Duw trwy Iesu Grist, a'r bywyd sydd ganddo fe i ni yw plesio Duw. Nid yr hunan, plesio Duw. Ac wedyn ni, i bwysleisio hynny'n hellach, mae'n golygu byw ym mhresenoldeb Duw. Bod ein holl fywyd ni ym mhresenoldeb Duw. A dyma y perygl i ni anghofio hwnna. Bob un ohono ni, i ni'n gallu anghofio fe. O'r funud gyntaf i ni'n deffro yn y bore, nes bod ni'n cael llyged yn y nos, a pan ni'n breuddwydio, bod ni ym mhresenoldeb Duw. Bod ni ym mhresenoldeb Duw. A bod ni'n byw ein bywyd ym mhresenoldeb Duw trwy ei garu fe, a dymuno i wasanaethu fe, a pwyso arno fe, a dibynnu arno fe, a llawenhau ynddo fe. Nes i ddangos tro diwetha na fe, mae hwn di aros gyda fi, a mae rhai eraill wedi sylwi arno fe, y motto yma gan John Calvin, a mae mor werthfawr. Dyma'i fotto fe mewn bywyd, coram Deo, byw ym mhresenoldeb Duw, o dan awdurdod Duw, gogoniant Duw. Popeth. Ym mhresenoldeb Duw, ei fwyna, ei glod, dan ei awdurdod ef. A beth sy'n hyfryd am yr arglwydd Iesu, mae'n i ddangos ein. Nid jyst i ddweud mae mae'n i ddangos ein. Dyma oedd bywyd Iesu Grist, chi'n gweld, yn y cnawd. Nid fy ngeiriau fi dwi'n rhoi o'ch blaen chi, geiriau y tad yno, a dwi'n pasio nhw ymlaen i chi. Nid ei ewyllus oedd yn bwysig, ond ewyllus y tad. Pan oedd mewn lle tywyll iawn yn yr ardd, nid fe ewyllus i, ond ewyllus di, awnele. A mi nath e. A mi ath hynny a fe i'r groes dros ein pechodau ni. Mor bwysig oedd gwneud ewyllus Duw. Oedd e'n fwy pwysicach na bwyd iddo fe. Fy mwyd i, am diod i yw gwneud ewyllus yr hwn am hanfono fi. Na'r beth oedd yn cyfri fwyaf ym mywyd Iesu Grist. Dyn ni'n mynd deall Iesu Grist, dyn ni'n mynd deall ei fywyd yn y byd, os nag yn ni'n gweld hwnna. Y cyfan ym mhresenoldeb Duw, yr encilio yma, y mynd i dreulio amser iawn gyda'r tad, gwasanaethu, cyflwyno gair y tad, cyflawni ei ewyllus yn ei fywyd. A mae'n dweud hynny wrthon ni, Ioan 5:30, oherwydd nid fe ewyllus i fy hun yr wyf yn ei cheisio, ond ewyllus yr hwn am hanfono fi. Mae'n mynd allan o'i ffordd i ddweud e. Dyna'r cwbl sy'n cyfri fi yw byw i blesio y tad. Byw ym mhresenoldeb y tad. Byw gogoniant. Byw i gyflawni ewyllus y tad. A mae'n dweud fel hyn wrth yr Iddewon, nes ymlaen yn y bennod, sut y gallwch chi gredu? Yno fi nawr, a chythen derbyn clod gan eich gilydd, a heb geisio'r clod sydd gan yr unig Dduw i'w roi. Mae hwnna'n dal pobl yn ôl rhag credu yn Iesu Grist hyd yn oed. Mae'r peth pwysig yw shwd i ni'n edrych yn y byd, beth mae pawb arall yn neud yn y byd, canmoliaeth, dynion yn gyffredinol, ffito mewn falle, nid bod yn iawn gyda Duw. A mae hwnna'n gallu stopo pobl rhag credu yn Iesu Grist. Dyna pa mor bwysig yw iddo fe. Nid derbyn clod ein gilydd. Beth yw clod dynion? Beth yw ffito mewn gyda dynoliaeth syrthiedig? Beth yw hwnna? O gymharu a bod yn iawn gyda Duw. O gymharu a bod mewn perthynas iawn gyda'r holl a lluog Dduw, a'n creawdwr a'n gwneithurwr ni. Beth yw pethau eraill? Dyn nhw ddim yn cyfri. A dyma'r egwyddor mae Iesu'n rhoi. Y peth mawr pwysig, ni wedi cael ein creu gan Dduw, ni wedi cael ein gosod yma gan Dduw.
yw adnabod a'i ogoneddu fe, a'i blesio fe. A dim ond yn Iesu Grist ni'n gallu gwneud hynny. Dim ond wrth ddod i bwyso ar Iesu Grist, dim ond wrth rando ar yr arglwydd Iesu a cael ei nerth ar gyfer ein bywyd bob dydd ni'n gallu gwneud hynny. Achos mae'n Dduw sydd yn gweld. Mae'n Dduw sydd yn gweld. Dyn nôl at yr eitemau, hwnna sy'n nesaf, na fe, dyna oedd y cysylltiad. Pethau oedd yn galluogi ni i weld trwyddo. A fel na i ni yng ngolwg Duw. Chi'n cofio Hagar gydag Abram a Sara? Hagar yn redeg bant. A mae'r arglwydd yn cwrdd â hi, a mae'n siarad â hi. O ble ti wedi dod? Pam i ti wedi gadael dy feistres? Gwranda nawr, yn o reit, cer di nôl nawr. A beth wedodd hi? El roi. Y Duw sydd wedi gweld, yn weld i. Oedd e'n gwybod o ble ni wedi dod. Oedd e'n gwybod pam o'n i yma, bod e'n gofyn cwestiynau i fi. Oedd e'n gweld yn sefyllfa fi. Oedd e'n gweld yng nghalon ni. Y Duw sy'n gweld. Mae'n bwysig bod ni byth yn anghofio hyn. Mae un wedi ysgrifennu, tasen ni'n byw fel hyn, bydde fe'n chwyldroi ein bywydau ni. Tasen ni'n byw bob munud ym mhresenoldeb Duw, bydde fe'n chwyldroi ein bywyd. Revolution ac adfywiad, meddai i. A mae werth i ni feddwl amdano fe o ddifri. Hebreau 4 nawr te. Nid oes dim agreewyd yn guddiedig o'i olwg, ond y mae popeth yn agored ac wedi ei ddinoethi o flaen llygad yr un yr ydym ni roi cyfrif iddo. I ni'n noeth o flaen Duw. A nid jyst yn allanol, ond y mewnol. I ni'n hollol noeth. I ni fel y pysgodyn air yn y bowlen. Sdim cuddio, sdim lle i fynd. Mae'r salm yn dweud hynny'n glir, mae Hebreaid fan hyn yn dweud hynny yn glir. A mae'r arglwydd Iesu yn ein hannog ni i fyw ein bywyd ym mhresenoldeb Duw, gyda ffocws ar Dduw, gyda ffocws ar ein tad nefol, gyda ffocws ar yr arglwydd Iesu, a'i blesio fe. Ac os yw e'n dweud hynny wrthyn ni, mae'n mynd i'n helpu ni wneud e. Mae'n mynd i'n nerthu ni wneud e. O ddydd i ddydd. A jyst i orffen, mae'n sôn am wobr. Mae'n sôn am wobr. Naill ni'n cael gwobr dynion, neu ni'n cael gwobr Duw. Ond allwn ni ddim cael y ddwy. Maen nhw'n exclusive. Allwch chi ddim cael y ddwy. Hwna mor bwysig i ni gofio. A mae'n werth i ni feddwl fan hyn, wel, pa mor wag yw gwobr dynion i ddechrau. Dyw canmoliaeth dyn, beth yw hwnna? O gymharu a gwobr Duw a cymeradwyaeth Duw. Does dim cymhariaeth, nag oes. Dim o gwbl. Dyw hwn ddim yn golygu bod ni'n cael diolch i'n gilydd a gwerthfawrogi'n gilydd ac annog yn gilydd, wrth gwrs. Ond di ni ddim eisiau gwneud dim byd i greu argraff. Mwyn i rywun arall i'n canmol ni. Ac i ni gael teimlo'n well amdano ni'n hunain ac yn y blaen. Na. Cymeradwyaeth ein tad sy'n eisiau, ond cymeradwyaeth yr arglwydd yw peth sy'n cyfri fwyaf. A mae gyda'i fe ffordd, ei ffyrdd o'n calwnogi'n iawn cymeradwyo ni hefyd. Trwy ei air, trwy addewidion, trwy ffyrdd indirect sydd yn ein calwnogi ni ac yn ein bendithio ni. Ond jyst cyn gorffen, gwobrwyon. Achos mae y Testament Newydd yn sôn am wobrwyon gan Dduw i'w bobl. Gwynau byd y rhai pur o galon, fe gan nhw weld Duw. I ni'n gweld trwy ffydd ac i ni'n mynd i weld e. Mae hwnna wobr. Gras yw e. Gras yw pob gwobr wrth gwrs, ond i ni'n mynd i weld Duw. Ac yna caf ei weled ef. Rhyw ddydd yn y nef. Ni wedi canu fe nawr. Ac i ni'n gweld hyn gyda Iesu Grist. Oedd e'n meddwl am y wobr.
Hebreaid 12, mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, fe o ddefodd ef y groes heb ddiffygio, gan ddiystyru gwarth. Mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, mwyn y wobr oedd o'i flaen e. Oedd e'n fodlon mynd trwy y groes, galle fe wedi cael digon o ganmoliaeth, galle fe wedi cael ei bampro gan ddynion mewn sawl ffordd, galle fe wedi cael derbyniad llwyr gan yr Iddewon, sef wedi cyhoeddi na'n yn frenin daearol. Na, oedd rhywbeth gwell na yna mewn golwg. Oedd yna wobr arall, oedd e'n mynd i gael eistedd ar ddeheulaw Duw a teyrnasu yn y nefoedd, a gweld pob glin yn plygu, a pob tafod yn cyffesu fod Iesu Grist yn arglwydd. Oedd e'n mynd i gael gweld hwnna, na i wobr, Ac oedd e'n ymwybodol ono fe, ac oedd e'n meddwl amdano fe, oedd e'n meddwl am y wobr. Ac felly, mae'n iawn i ni feddwl am y wobr hefyd. Beth bynnag fydd ein gwybod gyda fe, cael cymeradwyaeth yr arglwydd yn y nef. Ac ni'n gweld hyn yn Moses, chan ystyried gwaradwydd yr Eneiniog. Oedd e'n fodlon uniaethu hynna na bobl ddiw, ac felly gyda'r arglwydd, oedd hwnna'n well iddo fe na thrysorau'r aifft. Gall ei fagu yn y palas. Galle fe di aros yn y palas, a bywyd y palas. O na, oedd well dy fe uniaethu gyda'i bobl ei hunain, oedd yn golygu bywyd lot mwy anodd. Ond pam? Oherwydd yr oedd ei olwg ar y wobr. Bendith Duw. Gwaith Duw yn ei fywyd. A dod ger bron Duw yn y pen draw. Ac mae gawn ni ein barnu a rhoi gwobrwyon i ni ar y diwedd. Yn bwysig i ni gofio, gaeth y Cristion ei farnu mewn ffordd wahanol medde'r Testament Newydd. I ni ddim yn dod o dan farn am ein pechod, achos bod ni wedi credu yn Iesu Grist. Ond bydd na farn am ein gwaith ni fel Cristnogion. Nid y byddwn ni'n golledig, ond y bydd na farn a gwobrwyon felly, nid bod ni'n gwybod llawer am hynny. So, 1 Corinthiaid, nôl at hwnna, jyst i gael lwc ar hwnna, mynd am y wobr. Yna beth yw'r sleid yna, diolch yn fawr. Canis a thân y datgyddir y dydd hwnnw, a bydd y tân yn profi ansawdd gwaith pob un. Y pregethwr, yr un sy'n arwain yr eglwys, arweinwyr yr eglwys, ond pob un ohono ni yn gwaith ni fel Cristnogion. Byddwn ni'n ateb am rheini hefyd. Fel mae rhai o'r dymhegion yn ein atgoffa ni. Ac wedyn un arall gan yr apostol Paul, am ei waith nawr fel apostol. Oherwydd rhaid i bawb ohonom ni ymddangos ger bron brawdle Crist, barn, mwyn i bob un dderbyn ei dal, ei wobr, yn ôl ei weithredoedd yn y corff a'i da a'i drwg. Does dim gwobr i Dduw i'r sawl sy'n cael gwobr gan ddynion. Mae'n exclusive. Ac os mae gwobr canmoliaeth dyn gawn ni, na'r cwbl gawn ni. A mae'n ddiwerth. Wel, mae'r geiriau yma, cyflwyniad yw hwn, yn ein sobri ni, mae'r bennod yn ein sobri ni, mae'r bregaeth yn ein sobri ni. Gadewch i ni gofio bod ni o hyd ym mhresenoldeb Duw. Gadewch i ni groesawu hynny, a gwerthfawrogi hynny. Fel i blant, ni yw cannwyll ei lygadau. Mae'n edrych, mae'n gweld, mae'n gwylio, mae gyda ni. Ac mae am ein hyfforddi ni, a'n dysgu ni, a'n nerthu ni. Siwr mae byw ein bywyd yn ei bresenoldeb yn y byd. Bywyd crefyddol a bywyd yn gyffredinol. Ac os mae e'n gofyn i ni wneud unrhyw beth, mae e'n siŵr o nerthu ni i'w wneud. Mae'n siŵr o nerthu ni trwy ei air, mae addewidion ei ni, a nerth yr ysbryd glân. Gadewch i ni fod yn bobl sy'n pwyso'n drwm ar yr arglwydd Iesu, o ddydd i ddydd. Ddim drifto nawr, darllen ei airau, gweddio arno fe, bod ni'n glynu wrtho fe, pwyso arno fe,
ac ar ei nerth gael ein llenwi ar ysbryd glân, mwyn byw ein bywyd yw blesio fe. I ni'n mynd i lithro, i ni'n mynd i fethu, ond i fyw ein bywyd yn gynyddol well, i fyw a'i blesio fe. Yr un sydd wedi'n caru ni, yr un sydd wedi dod â ni fod yn iawn gydag e, yn blant iddo fe trwy Iesu Grist. Amen. Wel, ni'n dod at yr emyn ola, popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i, popeth mae y byd yn brwydro i gael, pethau'n elw fi nawr yn golled sydd, gwastraff yw i gyd, ers ennill Crist. Diolch ar drwydd am dair i ni. Diolch am yn atgoffa ni o wirioneddau mawr pwysig, bod y natur di o arglwydd Dduw sydd yn gweld pob peth, yn gwybod pob peth. Diolch am yn atgoffa ni o'r Efengyl, a gallwn ni fod yn iawn gyda Duw ac yn blant i Dduw ac yn eiddo Duw trwy Iesu Grist. Os ni heb wneud helpa ni a difarhau am ein pechod a troi at yr arglwydd Iesu heddiw. Diolch bod ni fel dy blant yn iawn gyda ti, a bod ti'n ein caru ni, bod ti'n llawenhau droso ni arglwydd, a bod ti am ein dysgu ni, a'n hyfforddi ni, a nerthu ni i fyw bywyd yn y byd anodd, syrthiedig, gwrthryfelgar yma,
ac i ni'n rhyfeddu at hyn ac yn diolch, Arglwydd. Helpa ni i dy groesawu di i bob elfen, i bob rhan, i bob munud o'n bywyd ni, Arglwydd. I'r meddwl, i'r galon, i'r serchiadau, i bopeth. O, dire, bod ni ddim yn dy gau di mas, Arglwydd. A helpa ni wedyn gyda golwg ar ein bywyd i gyd, dy blesio di. O, na fydden ni mwy fel Iesu Grist, a'r ffocws ma'n glir, dim ond o ogoneddu di a dy blesio di ym mhopeth. Ond diolch bod ti'n addo bod gyda ni, Arglwydd, bod ti'n addo i'n nerthu ni, ac ni'n gofyn am hyn yn awr. Diolch am dy faddeuant yn Iesu Grist, a diolch am dy addewidion hefyd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a'r hoso gyda ni yn awr a hyd nes y daw. Amen.